بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulamaye hazarat, mufakkire Arkan, Rohingya koumor bazamir, onoráre diyan fotó diya giyé. Eçé duwá buráya, edin óilde uggúa añárar Daktor Muhammod Yunus sáb, ar uggúa óilde añárar mastor Nurul Islam sáb. Ar baki manúic ziín asé, honó siná noforér, lekin añárar koumor murubbi sóiyi, thík asé, aññí honó itaráre criticize gorídde noó, ekkán hotá sual gorídde, añárar koumor 70 bosór, 50 bosóror tarikor mazé 1974, mani 84 lóti Rohingya koumor fas siyasotdan hoilé B. Jafor, Kawal Jafor, Jafor sáb tarár baade itará. Toi itará dine zonor lamba thaim e koumoré, Rohingyaré basaibólla de, Rohingyar koumor raitolla bóliyoró mehénnot goijjé, onorá sinó, bela uiththá sinó. Ehón itarár Bangladecór mazé itarár pozicon óiye dé, itará dine zonor ham óiye dé Rohingya National Alliance. Mani itará dine zone beggín hárai maraiyóre ar motto noiya gorí uggúa alliance bóli hoiyóre elan goijjé diya. Kintu híyar age itará hoto alliance goijjé, hodún duniyar sóbot faiyé, ar hodún de asé koumoré de asé itará divide goijjé, e ziníssán zanibólla onoráre honó, itaráre honó galagali gorídde noó. Itará dine zonor tarik, histori re kessú monot raikké diyo aññí. Kiyólla duniyar mazé eén honó tarik asé né? Honó ala hoóde ba honó asfolor torof za náki asfol alar torof za de? Itará duni burá iín ze Jafor sáb, añárar Allah yarhamu, aññí toó yián hoói fari ze Jafor sábe zekkán siyasot koumolla goijjíl, koumoré zekkán de asé usul gorá ainníl. Etodine Rohingya koumottí de asé Arkan fai baade, Arkanor mazé nizor hók adde rait fai baade, Rohingya etodine Arkanoré alok gorí félai faittó. Allah Rabbil Alamine Jafor sábore zekkán harasot, jozba, bahaduri diíl, yián Rohingya koumor de asé hañsé yián cúfida noó. Kasim sábor baade, Kasim sáb baade, Kasim razar baade, añárar Jafor sáb de asé, ettór uggúa de asé duniyar maze mokbul insán accíl. E Jafor sábore, baiththá hotár maze Jafor sábore hótom goilló de, Jafor sábor siyasotoré, Jafor sábore Rohingya koumolla kessú goittó nodiló de, ér bútore e dunú burá itará cíyar asé. Híyar baade tará aiti aiti alok alok fathi goríyoró uggúa RF ar uggúa RSO goijjé. Héçe yó tará ki goijjé de? RF e Molla Hanifore loizar, bañder, itará Horkotul Jihad, Junudul Islamore baijjar. Mani uggúa de asé dindar tobkar fathi accíl de, ulumar fathi. E dine zone itaráre hórani goijjé Bangladecór mazé. Híyar baade abbar tará dine zon miliyóre ARNO banaiyé, Rohingya National Organization. Zibá ARNO banaiyé, ibá hásoton Daktor Muhammod Yunus sáb adde Nurul Islam sáb banaiyé. Ibá banai baade yó tará Bangladecót tará ekkuare eén óiye de hálot, Bangladecótti tarátti zoó foré de eén de hálot óiye. Híyar baade Allar rahámote, Allahu Rabbil Alaminor de asé mehérbaniye koumor kessú mufokkir adde dini tobka maincé mehénnot goríyoró, aññí nam nohoóir, kiyólla nam hoilé ekká de hasahasi óibo. Yián Rohingya koumor de asé duwar somorat 2011 maze e ARU boinné. Híyar age onoráre aññí muktosor hoói félaiyi, itará ki ki goijjé de, hontí haré kuuk gorí aiccé de. 2011 maze alhamdulillah ódode YCA e burá dinuware adde ar duwá manúic, éçe bútore uggúa mastor Abul Fiyas Gilani, ar uggúa añárar Cék Molana Solim sáb, e sairó zonore ARU de asé muasses, mani founder member, endilla de asé Supreme Councilor de asé zimmadari dil. ARU híba cóorór mazé 25 tonzim, 24 tonzim loi boinné de héçe, 18 macolla bóliyoró Daktor Wakaruddin sábore DG banaiyóre, der bosórolla bóli ARU banail diya. Mogor DG ba, DG mani Director General. Yián ekkán fas, ekkán mani ekkán namiri DG, ehón maincé, añárar maincé DG, DG goríbo. DG mani íba 18 macolla banail de héçe bútore uggúa Director General hísafe banail de híbare DG lil dibo. E 18 mac baade íba ARU híba de asé, e hálotor mazé foóñsito de. ARU mazé dostur, kanun, usul loi zana, mani komiti, ham, politikal beggíne, beggínoré zodi ARU de asé 2011 cáthar mozin ainto buliyóre, ARU 1.5 bosór baade duniyar mazé uggúa endilla tonzim óito de, híbar mazé DG ar no tákito. DG hoó de yían ekkán cúñço monsob. Héçe boóut de asé, DC ói zaito goi, héndilla CC ói zaito goi, héndilla de asé OC ói zaito goi. Mani ek ek partir ek ek nam ói zaito héçe. Kiyólla héçe zettór mazé parti ba ARU ba 25 parti miliyóre tará zettór mazé kessú koumolla ham gorér. Ítarattí Eciyar mazé, Iurópor mazé, héndilla Middle East or mazé ofis ókkol óito, ek ek ofisor mazé eggúa eggúa de asé zimmadar óito, héndilla fottí FIR asé, refugee, héndilla de asé education, héndilla de asé health, mani seha wagaira. Inor alok alok DG ókkol óito, toi ARU de asé eggúa Rohingya koumor ekkán de asé bála kóab, Rohingya koumoré 57 musolman mulukor de asé, ecráfor mazé hítarar de asé, ki hoó de, negeranir mazé aziya de asé, e 2023 ar de 22or bútore Rohingya de asé duniyar mazé uggúa de asé gona zade héndilla koum de asé bointo, kiyólla zibar mazé OIC asé, 57 musolman muluk asé. Mogor bodkismotir sáñte íbaré 18 mac baade todde torki goríbo, híbaré develop goríbo, híbaré de asé fura Rohingya koumor bútore kengóri híbar cíñor ókkol gañraibó, Rohingya koumor híbar mazé kengóri beggúnore aní nomaindegi goríbo, híba híyanti de asé kuhu giyói. Zendilla Borma 48or mazé azad ói baade, 62or mazé Borma zendilla kuhu giyói military átor mazé, to Bormar mazé aziya honó wazir azom, honó ekkán parliament, honó ekkán de asé bála media, honó uggúa channel, honó uggúa de asé koumor ekkán de asé culture, iín Bormar mazé kéla no faredde, Bormar hítara de asé héndilla goijjé de. ARU re héndilla kuhu gorí baade, zitara salar, salaiyé, ede lamba kissá dur no zar mani, ARU re 2013or mazé kuhu goríyore de asé íbaré postpone goríyore íbaré de asé nakara banai félaiyé. Ziín ARU r kanun usul dostur 2011or mazé accíl, e sairgúa de asé eçe collected member, héndilla de asé Supreme Council, héndilla de asé founder member ókkol accíla, ítarar honó ham nái. Lekin ítara híyanor mazé kuhu goillé yó, uggúa maincé kuhu goillé yó, e sairó zon miliyóre ya, e bura din uwá de, héndilla dui zonor nam hoiyé de, hítara beggúne mili zodi mehénnot goittó, kucíc goittó, lehaleki goittó, OIC mazé héndilla musolman muluk ókkol loiyóre miliyóre, aziya ARU r hálot zodi thík óito, ARU r de asé, ze hálotor mazé banále hé hálotor mazé aní faittó. Toi ítara keén goijjé, zar zar bode tete de asé, ze zeçé de asé, fana lowa fore fana loiyóre, ubáre lagai diyé, ubá mainga de asé mariyóre, háiyóre, ekkoré kobor giyé goi íba. Toi íbar baade íbar báiye DG, DG boinné, ar hodún manúic ókkol fúañti fúañti ekkán decór mazé parliamentoré kuhu goillé, dec iyanore kuhu goillé, íbar fúañti hodún de asé member ókkol táke. Toi zendilla onora hoi faro, onora zano. Erakore Amerikai maijjé fúañti fúañti de asé, sodor uggúa banai de hodún de asé, ítar fúañti member hodún de, héndilla Afganistanore. Toi aiyó de asé, ARU r Rohingya koumor hálot héndilla soler. Toi kissú báiyain aiccé, kissú báiyain de asé, ódode ARU ar de Rohingya koumor hálotore asóli zagar mazé aníbolla buliyóre ARU r de asé nizor dostur ar de charter mozin salaibolla buliyóre mehénnot gorát accíl, aiti aiti e hálotor mazé boinné diriya. Toi añár hotár ahéri fuain de Rohingya báiyain ókkol, Rohingya koumor de asé, somojdar maincóre hoóidde, akolmon maincóre, kiyólla hoóidde en hoilé onora beggúne hoi faro, Rohingya koumor hálot ehón hondilla soler. Házoinna bínna Rohingya koumor ze zeçé asé, fura duniyar mazé Rohingya koumor situation hondilla soler. Hásoton Bangladecór mazé, refugee kemor mazé, Rohingya koumor zeçé de asé, main de asé, bol ziyánte hádofo, bolore ze gol mare, yíaye Rohingya koumor ziyánte tíaiyóre Bormare de asé añárattí target gora foittó de, añárar right ziyánte lowa foittó de, Bangladecór refugee kemp, héçe Rohingya koumor hálot hondilla soler de ehón. Iín beggúnore saiyóre onoráre buzíbolla hotá yían ainní de, itará diní zon ehón zaiyóre belgoli 22or mazé itarar tarik ar moto yada gorír, 1974or baade lóti RPF, ARF, RSO, hín, ARNU, iín beggín gorí gorí eçé de asé thendi diyóre koumore de asé uán tikkán yián tikkán borbadi gorí baade ebbere Rohingya koumor de asé ahéri mazé aiyóre hoódde añára hoódde ena, ki hoóde? Alliance gorí den hoór. Ar mottú uggúa alliance gorí. Accá, aññí Rohingyare hoitó saidde, iín honó honíkkoré attack gorá no, honíkkoré galagali gorá no. Ekkán onorár nukkuwát aññí zanaibólla saidde, honnán en hoilé, alliance gorá foillé, Rohingyare faal goríbolla, Rohingyare thík goríbolla, collective ekkán de asé Rohingyar ham solíbolla. Ettefak ówa foille ARU zibá fura musolman muluk ókkolor de asé ecaraf asé. Ére zaiyóre hoó foitto de na bóle tuáñra añáráre de asé uggúa alliance banai dila, ARU banai dila. Ehón de asé híba nakam ói giyé goi, híbar mazé de asé bicí bekanuni soler. Añára íbaré usulor mazé ainto sair. OIC mazé tará Ingilíc zane, Arobi zane, beggín zane, héçe hotá yían zai hoói no fare né. Te héçe no zai, zeçé roc asé, zibár mazé asé háir asé, zibá de asé duniyaiye de asé accept goríbo, zibáye Bormáre nuksan gorí faribó, zibáre Bormáye dhoraibó, zibár mazé Rohingya koumor de asé fola babudi asé, hénti dáiyoró híba mari diya diyoró híbaré de asé óre, eé? Lagai diyoró, ar motto kiyóre alliance goródde aññí kiccú buzí no farir. Bangladecór mazé hítara etodin cómoi háçaiyoró, etowa party goríyoró, edún alliance goríyoró, taráre Bangladecé de asé ekkuare zool háçiyoró sáf gorí, attacát goríyoró duñrai baade, hítara ar motto ze zeçé asé hénti aiyóro Bangladecór mazé alliance goríyoró koumoré kiccú di faribó hoódde jinis yián mui no buzóm de, onorattú fusár lóm de báiyain ókkol. Iín uggúa Bormár de asé boro cail. Bormáye edda hottí Rohingya koumor zibá taakot asé, Rohingya koumor de asé powerful de asé tonzim asé, ARU re hótom goráibolla bóli óre de asé Bormáye ham gorí baade, atikká ARU híbaré de asé esela gorí ARU híba nizor zagat aibó bóli, ARU híba de asé musolman mulukor country sáyar tole amoto bonibó bóli, itará yó de asé dure dure táire ki gorédde yían no dekédde, no zanédde yían olla bóli óre Bangladecór de biraiyóre neighbor country de asé intelligence beggíni miliyóre ibá uggúa Bormáye amoto muamara salesa mani tesare conspiracy cúru goijjé fán lager mottí báiyain ól. Mor murobbi ókkol mui honíkkoré attack goríbolla hoómodde hotá yían no. Bangladecé añáráre kiccú gorí dói óito gile, Bangladecór mazé goto 50 bosór añárar leader ókkole alliance óti loiyóre, ettefak ettehad óti loiyóre, revolution óti loiyóre zedún ham goijjé, añáráre dán borabor muúmike zaito no de de héçe. Aziya eto boro ekkán niyamot adde, eto boro uggúa kuwot Rohingya koumoré boinne de. Híbar fisé Bangladecé híballa ham no gorí. Ehón de asé, duwá de asé, 70 bosóijja duwá buráre aníyoré de asé Rohingya koumoré cánti adde azadi dibolla hoiyóre de asé ziyán goijjé, yían aññí Allar waste onoráre de asé aññí yían zanaibolla sair, lekin bicí afsús sáñte hoóidde báiyain ókkol, Rohingya koumor aksoriyot zomir ola manúic ziín asé ítarattú yían buzá foribó de, héçe zibá alliance ítara goijjé héçe amottú ARU r zibá director ehón general asé, DG zibá asé eriya, híbaré yó héçe member banaiyé, dahá sógoi. Ze ARU ekkán recommendation faiya, accept faiya uggúa ARU, híba zaiyóre ar motto alliance or mazé member mazé córik óiye goi. Keén mani? One doura córif foribár agottí, one doura foribár zagar mazé zaiyóre, jomáte nuúmot zaiyóre amottú de asé córik óiye fán. One metrik foriyóre baade, ar motto de asé, óre de asé, mulá dheñot zaiyóre de asé góillou fán. Edún ham gorí baade, amottú de Bangladecór zobinot zai, Bangladecór, ze Bangladecé añáráre edda hottí modot goillíyo, ar edda hottí Bangladecé añárar ducmonor de asé, ekkán de asé, moddo mukabela kessú ekkán goríbolla faisala nai de, héndilla ekkán zagar mazé zaiyóre ham iín gorér goi. Tétolla Rohingya báiyain ókkol, murobbi ókkol, ulamaye keram ókkol, añárar de asé, siyasotdan ókkol, politician ókkolore hoóidde ki, ei murobbi duwá ziín aññí onoráre fotó diyí, itará dinizonor de asé moksúdtan ki de, itará dinizonor zoriya Rohingya koume ki faibó de, itará dinizonor bútore Rohingya koumolla ekkán bála road map asé né, yiánoré buzíyoré kena gorí onorá kessú yiánor mazé de asé nizor bála tojziya gán gorí ailé aññí cúkuriya goijjúm. Allah taala beggúnoré toufik douk, Rohingya koumor de asé buzé de hínoré, mukholes ókkoloré, Rohingya koumor de asé joddojohód ókkoloré buzé de hítararé beggúne ettefak óibolla, buzíbolla toufik douk. Ar Rohingya koumoré duniyar conspiracy, héndilla de asé world conspiracy de asé basaiyóre, hún horábattí de asé miliyóre de asé, Allaye ekkán sóiyi hók adde right loiyóre nizor wotonor mazé wafes óibolla bóli toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.